Bueno, muy buenos días, familia de Nueva Generación. Estamos listos para compartir nuevamente la tremenda y poderosa enseñanza de la palabra de Dios. Este fin de semana nos tiene Dios una gran sorpresa, una gran bendición como siempre lo ha hecho. Estamos, como siempre lo he dicho, sorprendidos de la fidelidad de Dios para hacernos entender su buena, agradable y perfecta voluntad. En medio de todas las situaciones y los acontecimientos, podemos tener la paz absoluta de que Dios tiene el control y que definitivamente todo terminará cumpliendo su propósito. Por eso, bienvenidos nuevamente a esta plataforma por medio de este canal para recibir esta bendición tan maravillosa que nos ha preparado Dios. Para todos los que nos vayan a observar por primera vez, también les damos la bienvenida. Somos Nueva Generación, una iglesia cristiana integral, en donde Cristo es la persona más importante para nuestras vidas. Y por supuesto que tenemos la claridad de lo que significa el amor del Padre y también lo que es la ayuda de su Espíritu Santo. Y por eso es que la palabra cobra vida, por eso es que la palabra se vuelve realmente una sustancia, una certeza, una convicción en nuestros corazones. Porque no hablamos de una religión, hablamos de una relación personal con nuestro Creador, con aquel que nos conoce mejor que incluso nosotros mismos. Entonces, allí donde estás, con tu familia, con tus amigos o tú solo, vamos siempre a recordar la importancia de no permitir que nos vayamos a desconcentrar, que no vayamos a perder la atención en estos próximos minutos a lo que Dios quiere y ha preparado para nuestras vidas. Así que yo te invito para que vayamos a Marcos capítulo 4, versículo 35 al 41. Dice así, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Al anochecer de aquel mismo día, Jesús dijo a sus discípulos: vamos al otro lado del lago. Entonces dejaron a la gente y llevaron a Jesús en la barca en que ya estaba, y también otras barcas lo acompañaban. En esto se desató una tormenta con un viento tan fuerte que las olas caían sobre la barca, de modo que se llenaba de agua, o sea, se inundaba. Pero Jesús se había dormido en la parte de atrás, apoyado sobre una almohada. Entonces lo despertaron y le dijeron: Maestro, ¿no te importa que nos estemos hundiendo? Jesús entonces se levantó y dio una orden al viento, lo reprendió y dijo al mar: Silencio, quédate quieto. Y el viento se calmó y todo quedó completamente tranquilo. Después dijo Jesús a los discípulos: ¿por qué están tan asustados? ¿Todavía no tienen fe? Ellos se llenaron de miedo y se preguntaban unos a otros: ¿quién será este hombre que aún los vientos y el mar le obedecen? Y eso es lo que encontramos nosotros en Marcos capítulo 4, a partir del verso 35 al 41. El título de esta enseñanza es el siguiente: la tormenta perfecta. La tormenta perfecta. Y esto me hace recordar una película que hasta el día de hoy las personas que la han podido ver reciben una gran enseñanza. Y es una película que se lanzó allá por los años 90, acerca de un hecho que fue real, en donde un barco que tenía como nombre Andrea Gail, era un barco que estaba hecho para la pesca, especialmente de lo que eran los peces espada, muy apetecidos, y por supuesto que la paga era muy buena. Y habían otros barcos que también competían, y por supuesto que los tripulantes
la tripulación, el capitán y su tripulación eran personas que debían ser muy experimentadas y de hecho tenían una fama en todos esos alrededores, ya que para hacer este tipo de pesca se debían correr también muchos riesgos. Y nos cuenta la historia acerca de que en una ocasión, después de una racha de no pescar prácticamente nada y de tener la economía en contra y de tener también una demanda muy alta, pero al no tener como la provisión, no tener esa pesca, entonces allí habían graves problemas. Por lo que entonces el capitán, juntamente con su tripulación, ellos van a tomar una decisión, y la decisión es adentrarse mucho más en el Atlántico. Y esto conociendo y sabiendo los peligros de enfrentar cambios, por supuesto, climáticos, la parte meteorológica, acerca de tormentas a las cuales ellos se podrían enfrentar. Pero esta decisión la iban a tomar porque era seguro el llenar las bodegas de ese barco, pero tenían que correr un poco más de riesgo. Por lo general pescaban no tan lejos, y cuando ya de pronto no hubo esa pesca que ellos estaban buscando, sabían que la única forma era adentrarse más hacia esa parte, entre la frontera de Estados Unidos y Canadá. Y de esa manera es que ellos, evaluando la situación que están viviendo en su economía y también en la demanda tan impresionante de lo que es este pescado, ellos deciden zarpar, deciden navegar, se preparan y toman esa decisión. Y cuando ellos obviamente llenan sus bodegas de estos apetecidos pescados, hacen esa fortuna, entonces allí sucede que se encuentra, digamos que un viento muy importante frío y un viento muy importante caliente. Y al fusionarse el frío con el calor, ahí es donde se originan esas tormentas, huracanes, como se conocen. Y históricamente incluso esa es una de las tormentas registradas más increíbles en la historia, y levanta olas hasta de 25 y 30 metros de altura, vientos, imagínate, huracanados que superan, por supuesto, los cientos y cientos de kilómetros por hora. Pero lo más increíble es que ellos logran llenar sus barcas completamente con ese pescado, y entonces se les rompe, se les daña la parte de la refrigeración, y ellos saben que no se pueden demorar demasiado tiempo en regresar, pero saben ya por la información y por el comunicado incluso de algunos otros barcos que estaban también por ahí de pronto a sus alrededores, que ya hay una tormenta que está operando y que prácticamente para regresar van a tener que enfrentarla. Pero ellos, al no tener refrigeración, se ven en la obligación de tomar otra decisión, y es enfrentar esa tormenta. De lo contrario, se perdería todo el pescado y prácticamente que regresarían en las mismas y aún peores condiciones. Y así es como ellos deciden y se lanzan a esa aventura. Y por supuesto que ellos tratan de rodear la tormenta, pero el ojo del huracán los atrapa. Y ahí se desencadenan una serie de eventos desafortunados, ya que pierden la radio, la comunicación, se les rompe parte del mástil, y entonces entran a luchar prácticamente con el ojo del huracán. Y
la película o la historia, que es un hecho de la vida real, termina obviamente con el lamentable hecho de que el barco es tragado, se hunde por esta tormenta. Así que todos sus tripulantes, a excepción de una sola persona, mueren. Pero lo tremendo es que antes de que eso suceda, en la despedida del capitán con sus tripulantes, especialmente con uno de ellos que logra salir, le dice: fue un honor estar a tu lado y te pido perdón. Te pido perdón por haberte traído a esta situación. Y entonces el tripulante, el otro miembro de la tripulación le dice al capitán: no tienes nada de qué disculparte. Esta fue una decisión de todos y fue un riesgo que tomamos todos. Además, lo más importante, independientemente de lo que está sucediendo y vaya a suceder, es que nos arriesgamos, es que lo intentamos, es que fuimos un poco más allá. Y bueno, así termina prácticamente esta historia. Se hunden también otros barcos, pero la historia se centra en el Andrea Gail, acerca de el coraje que tuvieron estos hombres, la fe que también tuvieron estos hombres y el valor que tuvieron estos hombres para poder tratar de superar esa dificultad, esa crisis, esa mala racha, y adentrarse a lugares desconocidos, sabiendo el riesgo que se podía correr, y por último terminando con enfrentar una de las tormentas más acérrimas en la historia también de lo que han sido esas tormentas en los océanos. Y bueno, esto es una reflexión, es como una introducción, porque ahora en la palabra de Dios encontramos otra tormenta. Bueno, una de muchas tormentas, pero por lo general, o por lo menos una tormenta que está en los evangelios. Y es la tormenta de Marcos capítulo 4, versículo 35 al 41, que también está registrada en otros evangelios. Y esta también, por supuesto, la podemos catalogar como la tormenta perfecta. Perfecta. Y ya al final vamos a hacer una como síntesis, vamos a hacer como una conclusión maravillosa acerca de por qué realmente podríamos decir que esta es la tormenta perfecta, aunque ese fue el título que se le dio a esa película muy famosa en los años 90. Y por supuesto que muchas personas se podrían preguntar: la tormenta perfecta, porque logró terminar con la vida de estas personas y con el sueño de estas personas, una tormenta que no se pudo superar. Pero aquí vamos a encontrar todo lo contrario. Vamos a encontrar que a pesar de que esta fue una tormenta que amenazó prácticamente con arrebatarles la vida, arrebatarles el sueño, arrebatarles la ilusión, arrebatarles la esperanza, pues gracias a Dios no sucedió. Ellos prevalecieron sobre esa tormenta y terminaron cumpliendo el propósito por el cual precisamente habían decidido navegar o habían decidido zarpar. Por eso realmente la tormenta perfecta para mí es esta, la que está aquí en la palabra de Dios. Entonces, lo primero que yo quiero dejar claro y hacer una connotación acerca de por qué Dios ha puesto esa palabra en mi vida, para podértela transmitir y para poder aprender de esto, es que nosotros definitivamente debemos estar preparados para enfrentar tormentas. Algo tan maravilloso que la palabra de Dios nos deja claro es acerca de que no por el hecho de tener
a Dios en nuestras vidas, no por el hecho de estar caminando en su perfecta voluntad, no por el hecho de tomar las decisiones, de tener cambios radicales para bien en nuestras vidas y de decidir cambiar nuestro corazón, ya no yendo al rumbo de nuestros pensamientos o de nuestros deseos únicamente, sino de buscar realmente cuál es la voluntad buena, agradable y perfecta de Dios para nuestras vidas. Significa que no vamos a tener que enfrentar tormentas. Al contrario, las vamos a enfrentar. Enfrentamos tormentas como seres humanos, todos enfrentamos tormentas que representan adversidades, dificultades, situaciones que muchas veces se nos escapan de las manos, cosas que aparentemente para las cuales no estamos preparados, situaciones que no estaban planeadas, ¿sí? Y esto sucede con todos los seres humanos. Todos pasamos a nivel económico, a nivel de la salud, a nivel de la familia, a nivel ministerial para los que tenemos un llamado, a nivel empresarial, a nivel profesional, a nivel, de todo lo que pueda desempeñar una persona, llámese el arte, llámese el deporte, llámese, lo que sea, absolutamente. Pero también entendemos que para los que han decidido tomar un servicio específico para Dios en un ministerio, en una iglesia, en la parte espiritual, pues también hay que agregarle otras tormentas. Porque por supuesto que es una guerra y por supuesto que esto va a ser una batalla entre el bien y el mal, entre la luz y las tinieblas, entre la verdad y la falsedad. Y por eso debemos estar preparados. La palabra es muy honesta cuando nos enseña, aunque pases por las aguas, aunque pases por los ríos, aunque pases por el fuego. Y ahí entendemos nosotros que hay situaciones que vamos a tener que simplemente enfrentar. Muchas de ellas vamos a creer que no estamos preparados. Muchas de ellas nos van a dejar sin aliento. Muchas de ellas van a tratar de convencernos que no hay salida. Muchas de ellas van a tratar de engañarnos acerca de que ya no hay nada más que hacer. Pero esta tormenta perfecta que encontramos en Marcos capítulo 4, 35 al 41, nos va a dejar precisamente una enseñanza contraria a lo que la tormenta en sí quiere como sembrar en el corazón de las personas. Y por eso lo importante es entender que ellos cuando se subieron a esa barca, se subieron con el Señor Jesús, o sea, el Señor Jesús se subió con ellos. El Señor Jesús fue el que les dijo que se subieran a esa barca y Él se subió con ellos. Y fue el Señor Jesús quien les dijo, vamos a ir al otro lado, a la otra región, la de Gadara, la de los Gadarenos. Pasaron de una región a otra. El Señor les marcó un mapa, les marcó un camino, les marcó un destino en ese trayecto. El Señor les dijo, vamos a ir de este lado hasta el otro. Lo vamos a hacer. Entonces, eso es lo primero que nos va a dar mucha fortaleza en medio de cualquier tormenta, en medio de cualquier adversidad que se levante en contra de nuestras vidas, aún de nuestra propia familia y por supuesto de un llamado que tenga Dios para nosotros. Y es que no estamos solos, Él está con nosotros, porque la barca representa también nuestra vida. Él está con nosotros. Si nosotros le hemos abierto el corazón, si nosotros lo hemos invitado a nuestra vida, si nosotros le buscamos en oración, si nosotros leemos su palabra, si nosotros nos hemos arrepentido de nuestros pecados, de nuestra antigua manera de vivir y hemos decidido caminar de la mano con Él, debemos estar seguros, convencidos por supuesto, de que no es una religión, es una relación con una persona y con una persona que está viva, que sabemos que murió en la cruz, derramando su sangre para precisamente perdonar y darnos vida eterna, sino que también para darnos bendición, para darnos protección, para darnos ayuda, para darnos socorro. Y dice la Biblia que Él se subió a la barca con ellos. Él está contigo, Él está conmigo. Y eso es algo que no podemos nosotros dudarlo.
Eso es algo en lo cual la tormenta no nos puede engañar. La tormenta va a tratar de decirnos: estás solo, estás en tus fuerzas. La tormenta va a tratar de engañarnos con una soledad que no es cierta. Porque si Jesús está con nosotros, tenemos la mejor compañía de todas. Y especialmente para hacerle frente a esas tormentas de la vida, por las cuales, como lo dije anteriormente, es necesario que pasemos como seres humanos, pero también como seres con propósito. Y por eso el Señor se subió a la barca, para darles la confianza, para darles también la seguridad, para que ellos entendieran que cuando el Señor nos encomienda algo, cuando Dios nos permite algo, es porque Él ya lo ha recorrido primero. Él es el ejemplo, Él no nos envía solos, Él va delante de nosotros. Es como cuando tenemos que pasar un campo minado, Él ha sido el primero que lo ha recorrido. Y entonces nos dice: van a pisar donde yo pisé. Y esa será la garantía de que puedan pasar sanos y salvos, aunque obviamente va a haber miedo, obviamente va a haber momentos de muchísima adversidad, pero van a pasar. Y eso es algo importante que tú y yo nunca podemos olvidar. Él está con nosotros. Sea una tormenta de salud, sea una tormenta financiera, sea una tormenta de familia, sea una tormenta laboral, empresarial, sea una tormenta en el arte que desarrollas, en la profesión que desarrollas, cuando las cosas no salen como quisiéramos, cuando las cosas se nos salen de las manos, cuando sentimos que ni siquiera con la preparación que hemos adquirido somos capaces tal vez de superar esa adversidad o esa situación. Ahí el Señor nos recuerda: yo estoy contigo, no estás solo en este viaje, yo estoy a tu lado. No tengas temor, no te dejes abrumar por ese miedo que te quiere generar la tormenta, porque la tormenta nos va a tratar de decir: no hay salida, hasta aquí llegó todo, esto se va a empeorar de tal manera que no habrá esperanza de nada. Pero Dios dice lo contrario: yo estoy contigo, y si yo estoy contigo, vamos a pasar al otro lado. Eso es muy importante en nuestras vidas. Ahora, lo segundo es entender que Jesús permitió que esa tormenta se levantara. Permitió. Y yo quiero que escuchen esto con atención. Él sabía de antemano que la tormenta se iba a levantar. A él no lo tomó por sorpresa la tormenta. De hecho, hasta estaba durmiendo. ¿Y esto qué nos enseña? La paz tan increíble que tenía Jesús en su corazón. Porque una cosa es cuando no sabemos lo que viene y otra cosa es cuando alguien sabe lo que viene. Y les digo algo: cuando alguien sabe lo que viene, se prepara. Pero cuando alguien no sabe, obviamente lo toma muchas veces desprevenido. Lo puede tomar con sus mejores deseos, ilusiones, pero no realmente preparado. Pero Jesús estaba preparado. Él lo sabía. Recordemos que Dios es omnisciente, todo lo sabe. Es omnipresente, está en todo lado, y es omnipotente, es todopoderoso. Son atributos de nuestro Dios. Por eso la tormenta no lo tomó por sorpresa. Él incluso dormía, porque había paz en su corazón. Ahora, esto no quiere decir que como humano Él no enfrentara tampoco el miedo, porque Él también enfrentó el miedo. Él también enfrentó la angustia. Él también enfrentó el cansancio. Él también enfrentó el hambre. Él también enfrentó la tentación. Él también enfrentó los ataques. Pero precisamente era la paz de su Padre en su corazón. Precisamente era la confianza de saber que por difícil que fueran las tormentas, hay alguien más grande que las tormentas. Y se llama el creador de todas las cosas. El creador de los mares,
el creador de los vientos, el creador de los cielos, el creador del universo. Y entonces, el Señor Jesucristo ya sabía. ¿Y por qué no la evitó? Porque era necesaria esa tormenta. Era necesario pasar por ahí. Y era necesaria, ¿por qué? Porque era la forma en la que sus discípulos iban a crecer en la madurez de su fe. Era la forma en la que esos miedos que iban a tratar de producir esas tormentas iban a sacar lo peor de ellos, pero también la fe de la palabra que Él ya había sembrado en sus vidas acerca de que lo iban a lograr, iba a sacar lo mejor de ellos. Iba a ser una confrontación entre el miedo de la tormenta y la admiración, el temor reverente del Dios Todopoderoso. ¿Y saben ustedes cuál fue el que prevaleció? El temor reverente. Porque la palabra de Dios nos enseña que cuando el Señor calmó la tormenta, ordenándole a los vientos que cesaran, y por lo tanto el mar quedó calmado y vino la bonanza, ellos sorprendidos, llenos de miedo, pero no el miedo de la tormenta, sino el temor que produce la presencia omnipotente de Dios, se miraron unos al otro y se dijeron: ¿quién es este hombre que aún los vientos y el mar le obedecen? O sea, el respeto, la admiración, el temor reverente fue el que prevaleció. Pero el Señor Jesucristo, para lograr esto en ellos y llevarlos al nivel de que ellos entendieran que el Todopoderoso estaba con ellos, que mientras Jesús esté con nosotros, lo que es imposible se vuelve posible de acuerdo a su perfecta voluntad. Que se nos puede levantar el gigante más grande, pero si Él está con nosotros, al igual que David, lo vamos a derrotar. Ese era el propósito. Sacar lo peor de ellos cuando ellos creyeron que iban a morir. Sacar lo peor de ellos cuando ellos mismos aún consideraron que Jesús mismo podía morir en esa tormenta. Sacar lo peor de ellos cuando ellos trataron en sus fuerzas de sacar el agua que se les había metido a la barca, y después de agotarse, después de cansarse, después de quedar prácticamente sin aliento, entonces mirar al Señor Jesús como el último recurso de sus capacidades. Eso fue lo que el Señor quería lograr en ellos. Por eso estaba permitiendo que esa tormenta se levantara en contra de ellos, para llevarlos a otro nivel. Porque miren ustedes que ellos, cuando logran despertarlo, entonces ahí es donde sucede el milagro. Ahí es donde sucede lo sobrenatural. Y es que tú tienes que aprender a despertar al Señor Jesús, no porque esté dormido en el sentido de que se haya distraído, o de que de pronto nos haya perdido de vista, o que de pronto esté ocupado en otras cosas más importantes. No. Alguien dijo: Él es el único que duerme con los ojos abiertos y es consciente de todo lo que está pasando a su alrededor. Esa palabra de que estaba dormido significa para nosotros hoy, porque tal vez podía estar cansado en su humanidad, pero recordemos que Él es espíritu. Recordemos que Él sustenta todas las cosas. ¿Qué puede representar? Puede representar muchas veces cuando creemos que nuestras oraciones no son escuchadas, muchas veces cuando no vemos respuesta en algo que estamos tal vez pidiendo, tal vez cuando no vemos como soluciones, diría yo, rápidas y de acuerdo muchas veces a lo que nosotros quisiéramos creer o quisiéramos que sucedieran las cosas. Pero yo les digo algo: no por el hecho de que las cosas no parecen mejorar, no por el hecho de que las cosas no parecen tener respuesta, no por el hecho de que las cosas no parecen como alinearse, como que no vemos una salida, no significa que Él no nos está observando, no nos está escuchando, no significa que no haya una respuesta para nuestras vidas, no significa que no vaya a haber una reacción a favor de nuestras vidas. Lo que significa o lo que pasa es que tú tienes que aprender a despertarlo. Tienes que aprender a clamar a Él. Tienes que aprender a buscarlo con todo tu corazón.
No podemos ser personas que frente a la adversidad, frente a la dificultad, entonces nos lanzamos al mar con la desesperanza de que ya no hay nada por hacer. Ninguno de ellos se lanzó al mar. Al contrario, lucharon para sacar el agua que el mar les quería meter a su barca. Yo me imagino que, y obviamente la Biblia lo dice, ellos consideraron que estaban muertos, consideraron que ya no había salida, consideraron que no iban a lograr salir de ese lugar. Como le pasa a mucha gente cuando la tormenta logra infundir ese miedo, quítate la vida, ¿sí? De esta no vas a salir, te vas a terminar loco, vas a terminar depresivo, vas a terminar con esquizofrenia, vas a terminar con periodos de tormento en el sentido de la depresión. La tormenta va a tratar de opacar, va a tratar de engañar completamente. No hay salida. Incluso te va a decir, ¿y dónde está tu Dios? Incluso te va a decir, ¿y no es que había promesa para tu vida? Incluso te va hasta a decir, así es como te ama Dios. Ese es el amor que tiene Él por ti. Porque detrás de esa tormenta hay una voz del enemigo. Hay una voz de la oscuridad, que es la voz de esa serpiente antigua. Mentiroso lo llama la palabra de Dios. Es el mal, es la mentira, es la falsedad, es lo opuesto a Dios. Pero tú tienes que aprender a no arrojarte al mar. Tú tienes que aprender a no salirte de la barca. Tú tienes que aprender a no desfallecer, a no tirar la toalla, sino al contrario, sacar el agua de esa barca, que representa también nuestra voluntad, que representa también nuestro esfuerzo, que representa también nuestro valor, para no dejarnos rendir, para no dejarnos derrotar, para no dejarnos opacar. Pero principalmente despertar al Maestro. Y lo despertamos cuando nos humillamos delante de Él, cuando reconocemos que ni siquiera nuestras capacidades son suficientes para poder superar esas tormentas, cuando reconocemos nuestra dependencia de Él. Y yo les digo algo, no hay nadie que realmente le haya clamado al Señor, no hay nadie que realmente le haya buscado con su corazón que no lo haya encontrado. Tienes que despertar al Señor por tu salud, tienes que despertar al Señor por tu familia, tienes que despertar al Señor por el llamado que Él mismo te ha hecho, tienes que despertar al Señor por esos sueños, por esos ideales, por esos propósitos que tiene Dios para tu vida. Tienes que despertar al Señor frente a esos ataques, frente a esas adversidades, frente a esas necesidades, frente a esas luchas. Tienes que despertar al Señor, aún en medio de todos esos miedos y de todos esos temores. ¿Y saben algo? Cuando logramos despertarlo a través de nuestra fe, vamos a encontrar que esa tormenta tan furiosa, que esa tormenta tan despiadada, se convierte en una mansa paloma. El Señor reprendió los vientos, por lo tanto el mar se calmó. Y de estar en una tormenta impresionante, ahora estaban en una calma impresionante. De una gran tormenta a una gran calma. Esto es algo maravilloso. Y gracias a Dios porque esa palabra está ahí. Por eso yo puedo llamar a esta la tormenta perfecta. Porque en el caso de la película que les conté anteriormente, la tormenta terminó por eliminarlos a todos. Aquí ellos con Jesús prevalecieron sobre la tormenta. Para mí la tormenta perfecta, porque ellos lograron el propósito de Dios. Y el propósito de Dios no era que murieran en esa tormenta, sino que crecieran en esa tormenta. Si estás viviendo alguna tormenta en tu vida, si estás pasando por algún momento difícil, angustioso en tu vida, yo te digo algo, no es para tu destrucción, sino para tu crecimiento, para que aprendas, para que lo busques, para que te entregues con todo el corazón, para que lo reconozcas con toda tu vida. Escuchen esto tan tremendo. Porque luego de reprender el viento y de calmar las aguas, entonces se dirige a ellos y se dirige de una forma tan especial, como un pastor lo hace con sus ovejas, como un padre lo hace con sus hijos.
Como alguien que realmente ama, lo hace con las demás personas y les pregunta, ¿dónde está vuestra fe? ¿Por qué tienen miedo, hombres de poca fe? ¿Dónde está vuestra fe? Es eso lo que tiene que salir a relucir, nuestra fe. Es eso lo que tiene que madurar nuestra fe. Una cosa es decir, yo creo en el Señor, porque estamos en la orilla. Otra cosa es decir, yo creo y confío en el Señor, en el ojo del huracán. Y eso es algo que admiro de ese capitán y de esa tripulación de la tormenta perfecta de la película de 1990. Quienes zarparon de uno de los puertos de Massachusetts y se fueron por el Atlántico hasta ese límite de la frontera entre Canadá y los Estados Unidos. ¿Cómo fueron tan capaces ellos? ¿Y cómo fueron tan valientes después de conocer realmente a qué se iban a enfrentar, de hacerle frente y de luchar y de buscar cómo llegar con ese pescado para obtener sus ganancias, para obtener el premio de su esfuerzo? Y aunque no lo lograron, lo que la película realmente marca es el momento cuando le dice el capitán a sus compañeros, o especialmente a ese compañero, perdóname por haberte traído acá, fue mi culpa. Él dice, no fue tu culpa y no tienes por qué arrepentirte de nada, porque fue una decisión de todos, fue un riesgo que tomamos todos, y además lo más importante es que lo intentamos. Eso es importante, eso es clave, y eso únicamente lo hace la fe, eso lo hace la fe. Y cuando el Señor Jesús está en nuestras vidas y cuando tenemos su palabra, es una fe que nos da la certeza de que lo vamos a lograr, es una fe que nos da la certeza de que se va a cumplir el propósito que tiene Dios con nuestras vidas. A lo mejor la tormenta trate de poner en jaque nuestra propia vida. A lo mejor tengamos que enfrentar en algún momento hasta la misma muerte, el mismo valle de la sombra de la muerte, donde tal vez creemos que ya no va a haber esperanza y ya no hay forma de salir de ahí. Pero yo te digo algo, si Dios está contigo, si hay un propósito contigo, si el Señor está en tu barca, en tu vida, entonces vamos a ver milagros de Dios a favor de nosotros. Vamos a ver cómo Dios tiene el poder sobre la naturaleza, el poder sobre los hombres, el poder sobre lo invisible, el poder sobre todas las cosas. Y lo que parecía nuestro dictamen o nuestra sentencia de muerte, de fracaso, de ruina, de pérdida, de derrota, se convierte en el mejor trampolín para alcanzar nuevos logros, nuevas victorias y nuevos niveles de crecimiento en cada uno de nosotros. Al final de todo esto, ellos lograron llegar al otro lado. Y en el otro lado sucedieron milagros impresionantes. Gente liberada y ciudades completas recibieron a Jesús en su corazón con el pasar de los tiempos. El enemigo quedó avergonzado. La tormenta, por más furiosa que se mostraba, no pudo contra el dueño y Señor de todas las cosas. Qué grande es Dios. Esta es la tormenta perfecta. Así que la tormenta perfecta es cuando Jesús está en nuestro corazón. La tormenta perfecta es cuando tenemos una palabra de Dios para cumplir un propósito específico en nuestra vida a través de nuestra descendencia o en nuestra familia. La tormenta perfecta es cuando aprendemos a dar el mayor esfuerzo de cada uno para no rendirnos frente a las adversidades de esta vida, pero aprendiendo a despertar al Señor al mismo tiempo. Así que con una mano sacamos agua, con un balde, con una pala o con las mismas manos, pero al mismo tiempo clamamos, al mismo tiempo gemimos, al mismo tiempo intercedemos a nuestro Señor con todo nuestro corazón para que nos ayude, para que nos saque adelante. La tormenta perfecta, definitivamente, es cuando logramos colocar nuestros miedos en la fe que nos da Jesús a través de su palabra. Es cuando logramos vencer los miedos por la fe. Es cuando hacemos ese intercambio
y soltamos nuestros miedos para confiar completamente en Él, para saber que Él es el que tiene la última palabra, para saber que lo que Él nos ha dicho desde un principio se tendrá que cumplir, pase lo que pase. Y recuerden esto, porque con esto voy a terminar. Los grandes milagros de Dios, las grandes proezas de Dios, los grandes propósitos de Dios, al sanar, al prosperar, al restaurar, al liberar, al bendecir, al multiplicar, al cumplir sus promesas, nunca se dieron en tiempo de bonanza. Siempre se dieron en medio de las peores tormentas, en medio de las peores circunstancias y adversidades. ¿Cómo se producen los milagros de sanidad si no es en la enfermedad? ¿Cómo se producen los milagros de prosperidad si no es muchas veces en la misma derrota financiera? ¿Cómo se producen los milagros de restauración si no es en los momentos más difíciles aún de convivencia? ¿Cómo se producen los milagros de multiplicación para un ministerio, para un llamado, si no es precisamente cuando creemos que ya no hay nada que nos pueda sacar adelante? Es cuando precisamente habrán muy pocas personas y cuando precisamente, aparentemente, nadie dará un centavo por nosotros, por el llamado que Dios nos ha hecho. ¿Dónde se producen los milagros de Dios si no es en las peores tormentas? Entonces yo quiero que tú entiendas y que entendamos todos que sin importar cuál sea la tormenta que estemos enfrentando o que tengamos que enfrentar, lo más importante es que puede ser la tormenta perfecta para poner nuestros ojos en el Señor Jesús, para creerle sus promesas, para confiar en Él, para depender de Él y para crecer, que salga lo peor de nosotros y sea eso realmente lo que se ahogue en esa tormenta, pero que salga lo mejor de nosotros y que sea eso lo que supere y venza de la mano con el Señor Jesús, a través de su Espíritu Santo, esa tormenta. Así que ahí donde estás, yo te invito a que cierres tus ojos y digas conmigo: gracias, Señor, por esta palabra tan preciosa, tan poderosa, la tormenta perfecta. Gracias, porque tú ya sabes, Señor. A ti no te toma por sorpresa absolutamente nada. Tal vez a mí me toma por sorpresa de alguna forma, pero a ti no. Por eso yo con todo mi corazón te pido que me ayudes a no desfallecer, a no tirar la toalla, a no desmayar, a no tomar decisiones equivocadas en medio de mis tormentas, sino que al contrario, yo pueda hacer que esta tormenta sea perfecta, perfecta para mi crecimiento, perfecta para el cumplimiento de tu propósito en mi vida, perfecta para terminar en el lugar y con las personas que tú realmente quieres que yo esté y que yo vaya, Señor. Que sea esta la tormenta perfecta al poner mi fe completamente en tu palabra. Que sea esta la tormenta perfecta para conocerte en otra dimensión en mi vida. Que sea esta la tormenta perfecta para que yo pueda pasar a otro nivel de crecimiento y de madurez en cada área de mi vida, Señor. No una persona que solamente confía, cree porque está en la orilla, sino también a pesar de estar en el ojo del huracán. Yo te doy gracias, Señor, porque tú fuiste la respuesta para esos hombres en esa tormenta, porque tú fuiste quien los sacaste adelante en medio de esa tormenta y porque tú terminaste cumpliendo tu propósito en medio de esa tormenta. Yo te pido que me des paz, que me des nuevas fuerzas. Yo te pido que me ayudes. Yo te entrego mis miedos, mis temores, te entrego mis flaquezas, te entrego mis deseos de desmayar, de desfallecer, de tirar la toalla. Te entrego esos temores, Señor, que humanamente me hacen sentir que incluso no soy nada, no soy nadie y que no lo voy a poder lograr, que eso es demasiado grande para mí. Te entrego, Señor, todo mi ser y deposito mi confianza solo en ti y me atrevo a creer, Señor, que en mis fuerzas no puedo, pero mi esfuerzo unido a tu palabra, unido a tu promesa, unido a tu persona, unido a tu presencia, entonces me puedes poner a ver los milagros más asombrosos
que tal vez no haya visto incluso hasta este día en mi vida. En medio de cualquier tormenta que esté viviendo, sea de salud, financiera, familiar, incluso con el llamado que tú hayas hecho a mi vida, o en cualquier área profesional o de arte en mi vida, yo decido confiar en ti. Y yo decido creer que voy a pasar al otro lado, que lo voy a lograr contigo. Que ninguna tormenta es más poderosa que tu palabra, que ninguna tormenta es más poderosa que tu promesa, que ninguna tormenta es más poderosa que tú, Señor. Y si hay un propósito al otro lado, Señor, entonces, sin importar la tormenta que trate de cruzarse en nuestro camino, juntos lo vamos a lograr. Gracias, Señor Jesús, por darme esta confianza y por hacerme entender que definitivamente esta y cualquier tormenta puede ser la tormenta perfecta para que mi vida nunca vuelva a ser la misma, sino que yo te pueda conocer más. Y así como ellos terminaron admirándote y terminaron con el temor reverente de saber que definitivamente el Todopoderoso estaba con ellos, así suceda también conmigo. Y que yo pueda también, Señor, entender que no hay tormenta más poderosa que tú, Señor. Gracias. Aún dame esa paz para dormir y descansar en medio de la tormenta, sabiendo, Señor, que tú eres quien me guardas, que tú eres quien estás conmigo. Gracias te doy con todo mi corazón en el nombre de Jesús. Amén y amén. Tú que miraste por primera vez esta enseñanza, yo te invito ahí, cierra tus ojos y di conmigo: Señor Jesús, te abro las puertas de mi corazón y te recibo como Señor y Salvador. Te pido perdón por mis pecados, porque reconozco que he hecho lo malo. Reconozco que muchas tormentas en mi vida se han levantado, no porque precisamente esté en tu barca haciendo tu voluntad, no porque precisamente te haya invitado a vivir dentro de mi corazón, sino tal vez por lo contrario. Por eso hoy, en medio de mi miedo, en medio de mis tormentos, en medio de mis debilidades, de mis flaquezas, en medio de tal vez mi situación difícil o adversa, o tal vez hasta imposible para mí, yo me rindo a ti con todo mi corazón, aún pensando que tirándome de la barca encontraría la solución. Yo me entrego a ti con todo mi corazón. Te abro las puertas de mi vida, sé mi Señor y mi Salvador. Quiero que me digas de aquí en adelante a dónde ir, con quién estar. Quiero que me enseñes cuál es el propósito que tienes para mi vida. Y quiero que me ayudes y que me des esa capacidad, Señor, de poder hacer de las tormentas la tormenta perfecta. Pero con tu ayuda, Señor. Gracias porque de esta voy a salir. Gracias porque con tu ayuda voy a superar esta situación en mi vida y todas las que se presenten. Y gracias porque detrás de todo será tu voluntad y tu propósito cumpliéndose. Incluso no solo en mi vida, sino también en mi familia y en las personas que sean necesarias. Dame paz, restaura mi corazón, escribe mi nombre en el libro de la vida, nunca lo borres de allí. Y a partir de ahora, quiero conocerte no como una religión, sino como una persona. Y gracias por la obra de la cruz, por ese derramamiento de tu sangre y de tu vida, por amor a mi vida. Gracias, Señor, porque también resucitaste al tercer día. Y con tu Espíritu Santo puedes sustentar mi vida a partir de ahora, para siempre. Gracias, Señor. Amén y amén. Entonces, querida familia, queridos amigos, que Dios continúe bendiciendo sus vidas. Y por eso, la tormenta perfecta es donde está Jesús, donde estamos de su mano, donde le buscamos, donde nos aferramos a sus promesas, donde no desfallecemos y no desmayamos, aun cuando otros lo hacen. La tormenta perfecta es donde sale lo peor de nosotros, pero también donde sale lo mejor de nosotros para vencer. La tormenta perfecta es la que definitivamente nos hace entender
que detrás de cada situación hay oportunidades que con su ayuda las vamos a disfrutar. Dios les bendiga y Dios les guarde.